Shalom, oras ma dihamuha manami nang idanami nang dihita sa luhutna. Naing pukauta ma perminggua sedarion, 5 minggu palimahon dung Trinitatis, tanggal 12 Juli 2020. Tapasada marohata, martangyang nahohom mahita. Amin. Marede mahida bukwede nomor 112 tedehone esada dot ayat 4. Marhide-hide guarni dewata ama doot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doot guarni tudi parbadia na temo palangit doot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do parmulan ni hapistaran maruli hamalon ni roha na sumurung do sude akka nama mula hosa hot do baritanai rodi sa leleng ni leleng na haleluya. Yang mahita
Ale Tuhan debata hasi maroham di kami, aidang terbahin kami mabahin manang aha, molo soho dongan nami, dibahini saile humadi kami, roha banua gijang, asa tahu kami manibangi, dohot mangulahon lomone roham, sai dongani mahami, asa mian kami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede mahita buku de nomor 250 lalu, tedehon ayat sada. Debata dihita di mingguta sadarion imana tersurat di pasal men 110 sada ayat 10 songonom madidok biar mida Jehovah do parmulan ni habisuhon maruli habis taran nasumurung do sude akka namangula hosa hot do baritanai rodi saleleng nilelengna atong rap mangidogogo mahita sial Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obartu pati mi. Amen. Marede mahita buku de nomor 162 ayat sada dot ayat 2. Tatopoti mga dosata na kudangi tuarupan ni debata, martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong, napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mga sahon hatikuran nami, na mga sahon asin roham na kudangido, say asi maroham bidah sadok bangso nami, say samado sa nami sa luhut na, say sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu kami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu kasih saon ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalosin songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapuji matuhatta marede bukwede nomor 30 ayat 2. Hatani debata tupuk epistel di minggu palimahon dung tirintatis sadarion dimana tersurat di poda opat ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsoris sorin sai tangihon ma hamu ale akka anaha pangajaran ni sada ama jala rikoti hamu ma gumuruhon pangatusion ai poda nadenggan dona hulehon tuhamu unang tung tadikon hamu patiku. Ayau be si minik ni damang doau hasudungan jala anak sasadani dainang. Jadi dipodai ibana au, jala didokdo mandok au. Sai para teatehon ma akka hataki, jala radoti akatonakku asa manguluhu. Sai eahi hapistaran, eaki matutu pangatusion, unang tung halupahon, jala unang tudali akka hatani pamangakku. Unang tung tadikon nakai, asa diramotiho, sai haholongi maakai, asa dijaga nasidaho. Permulaan ni hapistaran odo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok nani omom, tumuhor pangatusion. Sai parhamaol mai, asa dipati bulho, marmulia doho bahenonna, molo marparsigatungan tusiho. Rakmahita ayat sia lehononna do tu ulum bulang-bulang hasoloan tupal na jagar situ tu basa-basa hononna tuho ido sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Marede mahita bukwede nomor 437 ayat sada dohot ayat 2.
Tuai songon nahi na tidak koni dongata saha porseaon di sandok kortibion rak mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan atau mau palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai. Imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabe aset tod di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumangon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal lo ibana di kaupinas silang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahon dul siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaon ni dosa dohot di hatai na maddok mulak mangolu do sogot daging ni halak na mate dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabegema ting-ting di huriata na di jahani inang situa embor sitorus. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jala selamat beribadah mahita di bagas tabe ganup marsada-sada. Tabe gema tikting masa dohot nanaing masa di huriata di bagasan Minggu sadarion tanggal 12 Juli 2020. A. Tikting namar ragam. Naparjolo. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung trinitatis. Topik ni minggu rikotima gumuruhon pangatusion. Rak mahita makanguluhon topik ni minggu ta sadarion di bagasan nguluta si Ganopari. Napaduahon si palas roha tu yanakon ni huria na juara kelas. Pinabotohon ma tu sude ruas ni huria, lumobi ma tu akka ianakon ni huriata na juara kelas, sian peringkat sada sahat tu peringkat patuluhon di tingkat SD, SMP, dohot SMU sederajat, asa di pabotohon ma tu situa lungguna B, jala asa di pasahat ma fotokopi rapot terakhir. Napatuluhon sermon HKBP di hari Jumat tanggal 10 Juli 2020 di Patupado parsermonan di Parhalado na Parjolo di masa new normalon. Pinangidoma tu sude Parhalado asaro mangihuti dohot maddohoti masuk pukul 10.06 WIB. Napaupaton peresmian distrik Lampung. Disakapido peresmian distrik 32 Lampung na niuluhon ni Eporus HKBP Padita Dr. Darwin Lumbat Tobing. Di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2020 di kantor distrik Tanjung Karang na nidohotan ni Sude Resort di Lampung. Domutusi di padalado program pencarian dana marhite penjualan bibel dohot ede per buku Rp500.000 dohot kaos Rp120.000 per piece. Napalimahon sosialisasi peribadahan new normal. Sesuai dengan himbauan pemerintah dan Persatuan Gereja Indonesia atau PGI yang menegaskan pelayanan peribadahan akan dipersiapkan dengan kondisi new normal
mengikuti protokol kesehatan COVID-19 sebagai berikut. Yang pertama, Gereja HKBP Metro akan melaksanakan peribadahan di masa new normal yang direncanakan pada tanggal 19 Juli 2020 sebanyak 2 kali peribadahan setiap minggunya. Pertama, ibadah masuk pukul 8 WIB yang diikuti oleh Lunggu 1, Lunggu 2, dan Lunggu 3. Ibadah yang kedua masuk pukul 11 WIB diikuti oleh Lunggu 4, Lunggu 5, Lunggu 6, dan Lunggu 7. Selama ibadah berlangsung, jemaat akan mengumpulkan persembahan ke depan altar 2 kali persembahan dengan tetap menjaga jarak. Yang kedua, menghimbau kepada jemaat yang sudah lansia, yang rentan terhadap COVID-19, dan anak-anak sekolah minggu yang sulit dikontrol untuk mengikuti protokol kesehatan untuk tetap beribadah di rumah saja. Yang ketiga, menghimbau kepada seluruh jemaat yang mengikuti kebaktian wajib memakai masker. Bagi yang tidak memakai masker, tidak diizinkan mengikuti ibadah sesuai dengan protokol kesehatan COVID-19. Yang keempat, menghimbau kepada jemaat yang kurang sehat atau dalam keadaan sakit agar melaksanakan ibadah di rumah saja. Yang kelima, Gereja HKBP Metro mempersiapkan sarana prasarana dalam melaksanakan ibadah new normal, antara lain alat pengukur suhu. Jika suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius, jemaat diminta untuk pulang dan beribadah di rumah. B. Tempat duduk diatur sesuai dengan social distancing. C. Tempat cuci tangan, sabun antiseptik, dan tisu. D. Penyemprotan disinfektan sehari sebelum dipakai beribadah. B. Parhepengon boi mata bereng di lembar acara ta ganup marsada-sada. C. Ucapan selamat ulang tahun. Turuas nihuriata nama ulang tahun kelahiran. Dohot nama ulang tahun Pardongan Saripion, Mamuka siat tanggal 22 sahat roditu tanggal 20 Juni 2020, Hami sian perhalado, pasahaton selamat ulang tahun. Saitu hatama namana bayi akasilas niro hadihita. Taingot ma hatan itu hatta di Jesaya 46 ayat 4a, sahat rodi hatutuamu, saitok tong doau, jalarodi na ubanon say ahudo mangusung hamu. Songonima tikting di bagasan minggutta sadarion, mauliate ma disudai ruas naung pasahatos subangan, ucapan syukur, janji iman, dohot pelean na hobar tupakobasiot di tonga-tongani huriat taon. Molotungadong nasala panuratan, manang dangtar surat dope di tiktingon, boi mata pasahat tu parhalado ni huriata asalam tu di posna pakobasion di huriataon. Horas madihita saluhutna. Tangiang pangodian na niuluhon ni amang situa P. Sregar. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus amanami na marabangsa di Bandugijang. Puji-pujian dukuk moliate di pasak rohanami Tuho. Isiala asido holong ni roham. Nama dongani hami marhipason sahatu sadarion. Tuhan di minggu sadarion. Namar pungu dohami di jarom. Song-songoni na akarus ni huriam. Marpungu dengan nabe. Dinalau mamuji-muji pasangapon guarmuna badai marhite-hite ede puji-pujian lubu bima manangion hatam na badai na di pasahat na posom
ima inang paditanami. Ima tutu Tuhan, nagabe sulu-sulu, dinabadaton ngulu nami sigana upari, jala dapat uguhon haporcion nami. Tuhan, sian nasarohan nami, hubasat hami mulate tuho, ala di palas hodo hami, madaira gam nadenggan, nang natonggi di ulu nami, suang songonido di palas hodo, hami mamul separuh kilon, terlumubi di namasa nengon, ima masa COVID saplusia. Takas di botoho Tuhan, di siala COVID saplusion, tunggu dang dudungan nami namar sahid, nama hiu, nama sak, nama dele, nahona PHK, suang songoni di pernguluan siap hari, nasai marukil Tuhan, di jalani Tuhan, mangido mahami tuho, balok pemasai COVID saplusion seperti bion, upah matotong seperti bion, asang giat hami, boy totong mangulau dak kaulon nami, di bagasan las niroha, song-song ni dia ke prasaran nami, di hamek kajolma, terlubu metutu Tuhan, di prasaran doto, marhition joromi, Tuhan, martangiang Tuhan itu ho, dia kadongan namanya nomor sahid, pamalum mai, asanggian nasida, boy mangulau nak kaulau na dia kena, song-song ni dia kena gale, namarsak nama dele pergogoy Tuhan asa pergogor diakka mangulahon na diakka hona PHK Tuhan paturu madala tunasida asang gia nasida humatop tapok karejo songoni totong Tuhan mangido hamit tong dihosa darion ima diakka dana na di pasakmu Tuhan Tuhan diakka na sekolah mangido mahami tuho Tuhan, ajari nasida, perbisuki nasida, takas di botoho Tuhan nengok nasida, marsi ajar melalui online do di siala stasiun. Song-song ini ditutup Tuhan, dia kageleng nami dari perkarejuan, mangido mahami tuho Tuhan, Tuhan matotong nama dongan nasida, Tuhan matotong nama mama-mama nasida di perkarejuan Tuhan. Asang gia totong nasida Tuhan malas niroha mangulau susah Tuhan songoni matutu Tuhan diaka keleng nami nasoda berkareja repe diaka namangulu kareja Tuhan Tuhan matotong napatulusot Tuhan Tuhan takas di botoho di masa di new normalon nang masakka mahuriam nama bapa minggu di joromon di salani Tuhan mangido mahami tuho patulus masak kapi asaboy hami ruas do parhalolorum nuhuriami rap hami mamuji pasak warmi nabadiai jalaleo di hami habisuhon na badalto protokol kesehatan asaboy saluh nadenggan mardalan sesuai aturan Tuhan satok kenai nanang pasaraton ni inak paditanay mana hatam nabadiai Tuhan buka rohat pikiran nami jalalopok kometu bagasa rohanami asaboy nagay bisada sulu-sulu dingolu nami Tuhan takas di botoho hami jolma pardoso do hami jolma nagale do hami Tuhan mangido mahami tuho sesama sudi dosa nami Tuhan asa unang manggabati akapaso-paso ng sipasong tuhami Tuhan omma ele-ele nami dohot pangalan nami tuho jalo maon marhiti anamu Tuhan Yesus Tuhan nami marta miyak kami tuho amin. Maridde mahida bukwede nomor 826 tedehon ayat sada laus hutma papungu pilihan.
Pangyang Mahita. Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti aka-ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salut na. Aka damang dainang hurian itu hatta naniasian ni debata di mingguta sadarion dipakulingi dohita marhite hatana natar surat di buku Evangelium Lukas bidu onom ayat 30 ro di ayat 42. Atong tatangihon ma natar surat di bukuon taparata teon ma sonon ma didok disi. Jala di hatahondo nang upamaon tunasida. Tung tartogu nama pitung madongan na nama pitung di dalan. Darap targodung mana sida duasa. Dada sumurung sisean sian guruna. Naung sunding gando ganup molo doson guruna. Ahama pola pa bereng-berengommu silba-silba na di mata ni donganmu. Ia nasa tiang na di matami dang diatoiho. Tung dohononmu ma tudonganmi. Wah upat ma jolo silba-silba na di matami anggia. Hape nasa tiang na di matami dang diidaho. Ho pangasi. Jumolo maupat tiangi sian matami. Dungpei asa pikironmu manambeha pangupatmu di silba-silba na di matani donganmu. Ima yanggo sahatna. Dongan sa porseon na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Jujut do masa na manguhumi di tonga-tonga ni parngolota. Ala murah-murah hita mamereng salah di dongata. Jujudora dipatudus akan nama nguhumion ima marhite 5 jari. Jadi mau lo tatudu sahalak nat opat naik tu hita. Tatudu berarti sada do hasalan di dongan hape na opat nari gumodang di hita. Boy doi gabe tudus-tudus tong ala jujut masa na saling menghumi. Sering terjadi dalam kehidupan sehari-hari seakan-akan penghakiman itu sudah hal biasa. Yang tidak enaknya adalah bahwa seseorang bisa menganggap orang lain itu bersalah padahal dirinya sendiri lebih banyak salahnya. Cacat di mata orang lain itu lebih banyak daripada cacat di matanya sendiri. Padahal lebih besar di matanya sendiri. Idoraki didok Tuhan Yesus. Ya silbak-silbak di mata ni donganmu iberko. Alai silbak-silbak nasabalok. Diho dang diidaho. Ini juga bisa digambarkan seperti atau ibarat orang yang pakai kacamata hitam. Kalau kita memakai kacamata hitam, biarpun siang bolong, terang matahari, semua yang kita pandang itu hampir semuanya hitam. Padahal sebenarnya terang benderang. Yang hijau bukan jadi yang hitam, tetap hijau. Yang merah tetap merah. Tapi karena kacamata itu hitam, kita pakai, maka itu semua akan kelihatan seperti hitam. Tetapi ketika kita membuka kacamata itu, kita melihat berseri. Seperti itu juga hidup kita. Kita sering melihat dengan kacamata yang gelap tentang orang lain. Dan itu juga diumpamakan oleh Tuhan Yesus tadi. Ima ngolu parngoluan di jolma nagok dosa ima
ngolu nasai mamereng dosa ni dongana hape ia dosana dang diida. Dos don muse songon dosa na songon jolma na mangulu di bagasan dosa na dilikupi dosa maul nama sahalak namar dosai mamereng na di ibana sadiri tagonan do ibana mamereng tu halakan daripada tu ibana sadiri ido umbayan na jujut tubuh gijang neroha di sasahalak di pagijang rohana gabe gijang rohana mamereng halak HP gumudang doha huranganna sai diri pu ibana holan ibana nati kos HP tumikos do halakan diri pu ibana salah terus godang hajahaton di donganna HP na di ibana na tersembunyi ugumodang dope ido umbain dari pasingo Tuhan Yesus hati hai akasi boto surat nasai manguhumi donganna HP iya dirina gumudang do akaha huranganna ale di dia do dia munaka dongan sa porsian nabui paluan hita sian bakko si songonon bakko kemunafikan munafik cucut do dipakajang jolmaon muka nabi pikiran kotor idaon boy apinan HP ia pangalaho dang siapinan behado hita malua sian bakko songonon ima molo olo hita berkacamata tu hatane debata bercermin kepada firman Tuhan ido maben hita marguru asaboy na king songon ido kon Tuhan Yesus molo umalo muridna dang tohoi ikon guru na do alai molo boy murid na mencapai kepintaran dos may do guruna jala ido na do kon ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 40 hendaklah kamu sempurna seperti Bapamu di sorga sempurna jala tusido hita diarahon asamar pangetusion supaya kita punya pendidikan tidak hanya pendidikan dalam akademik tapi pendidikan terutama dalam mengimani firman Tuhan sehingga itulah yang membawa kita menjadi orang yang terdidik na so murah-murah be manghumi na makarikoton parsauran do Tuhani asal lamar haporsiaon lamar parbinotoan lamar pangatusion pola do didok di epistel taina king tuhori hamuma parbinotoan sadok pangomuamu baen gabe parbinotoan manang pangatusion imana king natar surat di poda opati ayat sada satu siai lapatanna ima rekod ni pangatusion songon tema di minggu tasadarion gumuruhon pangatusion cintailah pendidikan itulah yang kita kejar dalam hidup ini supaya hidup ini berharga tidak hanya berharga di mata Tuhan tapi berharga di sekitar kita bagi orang-orang tempat kita bersekutu bersama dan hanya orang yang rendah hatilah dan hanya orang yang tuluslah biasanya mempunyai pandangan yang bijaksana dan tajam serta dapat mengarahkan hidup orang lain kepada Tuhan. Nang dihitapin wain dihamuna akadongan sa persiaun buasa bui sada keluarga maul mangaraon pangisi ni bagasna laho tumangihon hatani di bata. Kenapa? Banyak keluarga-keluarga Kristen sulit untuk mengarahkan anak-anaknya dalam memperoleh pengetahuan, dalam memperoleh kebijaksanaan atau yang dimaksudkan dengan poda takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Kenapa banyak keluarga Kristen gagal mendapatkan hikmat? Karena ibu atau bapaknya
tidak menunjukkan, tidak mengarahkan anak-anaknya untuk mencintai firman Tuhan. Itu asa umbain muse jujut masa di keluarga Kristen saholan naroa do dibereng dia kaya nak kona HP di dirina akahahurangan nasongona tua-tua dakea di parohon. Ini juga yang membuat sulit keluarga Kristen menjadi maju karena tidak mengarahkan anak-anak untuk bersekutu dengan firman Tuhan, tidak mengarahkan dengan tegas supaya mencintai pendidikan. Bahasa didokon mencintai pendidikan. Molo nuaingon molo najolo holan IQ do narikot. Nuaing dangolan IQ be narikot. Alai na parjolo ima spirit question. Na paduaon emotional question. Baru pe intellectual question, IQ. Jadi SQ spirit question, EQ emotional question, baru pe IQ. Alania Allah memang mau parjolo ibana mengenal Tuhan sama seperti yang dikatakan Poda itu, takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Terkontrol mah dia akan bisa mengawasi emosinya. Maka dia juga akan mencari lagi pengetahuan iman aking nedokonna IQ. Ido masa didokon aking didokon Tuhan Yesus siap dia madalan nama pitung, manutun nama pitung. Orang buta menuntun orang buta. Artinya kalau orang tua di dalam keluarga itu tidak mau bersekutu dengan firman Tuhan, tidak mau berdoa, hanya mengajak anak-anaknya berdoa, tapi mereka tidak menunjukkan sikap yang mencari Tuhan, maka keluarga itu akan mudah goyah. Suang-suang do nang diaka pangajari, diaka perpunguan, totu pangajari ikon parjulu dotong pasahaton dirina. Tutuhani asa boi manguluhon, boi mangajari. So naking natoras manang natua-tua ini. Aka pendidik dan holan guru na di sekolah. Alai aka pendidik ima boi nigoaran aka ama ina aka pangajari sehingga didikan itu dimulai dari rumah bukan di sekolah. Di sekolah hanya pendidikan formal. Tetapi kalau di rumah pendidikan yang mendasar. Pangajarion, idoasa ditogion terpuk jami tau kita. Asa lam tahari koton marguruhon pangatusion. Jadi marasing do pangatusionon dohot aka parbinotoan na secara akademik manang secara na di parsikolahan. Parjolo molo dia tu sidak dana kido etika molo dia tu sidak dana kido firman Tuhan, maka itu akan lebih mudah mengantar dia untuk melakukan hal-hal yang baik. Asa dapotna nani jalahanna asa dapotna museaka parbinotuan nau tibbo dope marhite aka parsikolahan manang pendidikan formal jala tu hitan wain ditogi hondo hita asa marsiajar sian hatan di debata di tikion marsiajar sian na niajar honni Tuhan Yesus asa molonga adong pangatusion na bagas di hita pe dang mura-murabe mangumi jolma ala markaca do hita tuhatan di debata. Siapakah aku di hadapan Tuhan? Sehingga kita merenungkan diri kita di hadapan Tuhan bahwa ternyata kita juga tidak layak sebenarnya datang ke hadapannya, apalagi untuk menghakimi orang lain. Sebenarnya kita tidak layak menganggap kita pintar karena kita tadi mencari pengetahuan, mencari pendidikan dari Tuhan. Ciri-ciri orang Kristen yang benar adalah ketika dia dengan rendah hati mengenal siapa dirinya,
sehingga dia tidak gampang menghakimi orang lain. Ciri-ciri orang Kristen yang benar adalah dia tidak hidup munafik. Munafik bahwa seakan-akan dia tahu tentang firman Tuhan, seakan-akan dia tahu semua peraturan, tapi ternyata itu hanya di bibir saja. Kalau pelaksanaannya dia tidak ada apa-apanya. Ahamana tarpatupahita di zaman sonarion akadamang dainang soon pendidik kita di keluarga. Ima mangarahon akayanakon mangarahon keluarga asa sai tahari koton maka si holi hatani debata ala ido mulani hapistaran. Tugas kita pada zaman ini untuk membentengi dari segala godaan cobaan di dunia ini. Sebagai orang tua, dari rumah kita persiapkan anak-anak. Asa unang bulus ta leon di sekolah. Apalagi zaman sekarang sekolah juga tidak hanya memperhitungkan IQ, tapi sekolah juga memperhitungkan perilaku atau sikap anak-anak. Asa 3% mahurwa nasian sekolah lau mendidik akayana kota. Idora narikot tasukun di bagasan dirita asalam tahasi holi lam taharikoton jalalam taguruhon pangatusion nasian debata. Margogo mahita sebagai pendidik di dalam keluarga, pendidik mungkin di beberapa perpunguan, asa boy hita gabi tiruan, boy hita gabi guru, aledang guru dok. Oleh guru yang memberikan contoh teladan dan tidak begitu gampang menghakimi orang yang diajarinya. Amin martang yang mahita. Pinuji goarmu oleh Tuhan Jehovah mual ni parbinotoan mual ni pangatusion. Ala disungguli hodo hami Tuhan. Nah hodo mual ni saluhut akan nauli nadenggan imam mual ni pangatusion. Tuhan para siroha. Satoto ngajari hami paingot hami Tuhan. Asa marsiajar hami sian hatami. Asa boy hami Tuhan mengajari nang di keluarga tua kayanakon nami. Nang songoni akayanakon boy tarjalo rohanasida aka pangatusion dot aka pangajarion sian natoras. Ali di bata ubah kami ma Tuhan ganup keluarga nabi be. Asa homa Tuhan natotong mengajari manabai aka pangatusion. Tuhan dibata ditikyon uingot tami do diaka dongan nami Tuhan na mangalui akar parbinotoan pangatusion. Lumobi akayanakon nami naneng memasuki masa new normal persikolahan. Mulai sian tingkat TK 1 perguruan tinggi. Totong Tuhan pasu-pasu nasida. Paingot nasida ali Tuhan. Asa totong marguru sian hatami. Asimaroham ali Tuhan. Pasu-pasu nang ibadah nami. Nang ibadah nami naneng ro di Bagas Joromi Tuhan di KPP Metro. Sehoma Tuhan nama juluani salutna. Jala homa Tuhan mabanture. Asamar sangap guar muda badiai Tuhan. Di tonga-tonga ningulu nami. Tuhan para siroha. Asimaroham jalo matang yang namion mangasahon goar di Tuhan Yesus Kristus si paluahami martangnya kami Tuhan. Amin. Marit de mahitasian buku de nomor 232 laos tapasa ma peliata di Tikion.
di bagasan udik ni roha dor serep ni roha tapasaat mapeliata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut sileon-leon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nileon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabeop na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparsya kami pilianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali manamina di banua gijang, say penarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siap hari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaron ma damena tutodim. Horas madita salutna. Salam sehat.